Teie rururaʻa te poʻipoʻi, ʻua tiʻa mai mau taiete hoʻi e haʻa nei i roto teie tuhaʻa o te paturaʻa o tō tātou fenua. E tē vai ra mau fifi tā rātou i ʻite ra, i roto i te haʻamauraʻa mai tā rātou mau dossier, te mau aniraʻa, nō te tātararaʻa mai te ʻiriʻiri, nō te tāpūraʻa te fenua, nō te haʻatupuraʻa teie ʻohipa. E ʻua hinaʻaro mātou ʻia tupu teie fārereiraʻa, roto te mau piha tōroʻa, e ʻo rātou. Parau mau, tē vai ra te mau fifi nā mua roa i roto te taereraʻa o te mau pāhonoraʻa, e mea tano ʻia ravehia te tahi faʻatūʻatiraʻa teie mau piha tōroʻa, roto hōʻē taime fārereiraʻa i teie taʻata e ʻāfaʻi mai nei tāna aniraʻa. E te piti, tē vai ra te mau fifi i ʻitehia i niʻa i te ture, te mau faʻatureraʻa i pāpaʻihia mai, e parau mau, te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi, mau architecte ānei, mau notaire, e teie mau taiete, tē parau nei rātou, tē vai ra te tahi tāfifiraʻa i roto tā tātou puta ture, te code de l'aménagement, e mea tano ʻia hōroʻa atoʻa mai rātou tō rātou manaʻo, ʻia nō te faʻaʻore teie mau ture, nō te tātaʻiraʻa iāna, ʻia huru ʻōhie riʻi mai te faʻaʻohiparaʻa o teie mau ture. E te piti o te parau tā mātou hinaʻaro haʻapūai i teie mahana, nā rātou e tāpeʻa atoʻa ra te tahi mau taʻata rave ʻohipa i roto te mau motu ānei, i roto te mau ʻoire ānei, e teie mau taʻata tā rātou hinaʻaro nei, ʻia tupu te ʻohipa, ʻia atoʻa rātou e paremo roto teie mau huti tāreroraʻa rahi i tupu roto i tō tātou fenua, e nā te mau taiete rarahi noa e fānaʻo ananahi i te mau mātete, ʻia fānaʻo ra, ʻia fānaʻo atoʻa rātou tā rātou tuhaʻa, e manaʻo nei vau terā tā rātou tīaʻi ra, ʻia tāpeʻa atoʻahia mai te tahi mau tuhaʻa nō teie mau taiete huʻa, e ʻia tiʻaturi atoʻa atu te hau fenua, tō rātou ʻite, tō rātou ʻaravihi nō te paturaʻa. Teie mahana ʻo vau te faʻatere hau nō te permis, te faʻatere hau nō te paturaʻa, e nō te reira vau tiʻa mai i te poʻipoʻi, nō te faʻatūʻatiraʻa te mau piha tōroʻa e rave nei teie tuhaʻa i roto tā tātou hau fenua, e nehenehe parau i roto te tāpura faufaʻa atoʻa o tō tātou fenua, te pae rahi, te ʻāfaʻaraʻa rahi o te tāpura faufaʻa nō te paturaʻa, tei roto tā mātou faʻatereraʻa hau, mea tano ïa nā mātou hoʻi e nā mua roa, e ʻimi te rāveʻa ʻia tupu te ʻōhieraʻa roto i te mau taiete e te mau piha tōroʻa. ʻUa rau te mau parau faʻatiʻaraʻa, tē vai mau parau faʻatiʻaraʻa nō te mau fare haʻihaʻi, te mau fare e nohohia ra te huiraʻatira, e tē vai ra terā mau parau faʻatiʻaraʻa nō te mau paturaʻa rarahi. Te mau ʻōpuaraʻa haʻihaʻi, nehenehe parau e ʻia tīaʻi e ono ʻāvaʻe nō te ʻiritiraʻa teie mau parau, ʻia huru vitiviti, e ʻua anihia mai, ʻia tūʻati te taʻatoʻaraʻa o te mau piha tōroʻa hōʻē taime, nō te hōroʻaraʻa tō rātou mau manaʻo, ʻia paʻi e mea tātuhaʻa teie mau pāhonoraʻa. E terā mau faʻanahoraʻa rarahi, ʻōpuaraʻa rarahi, ʻia tupu atoʻa te tahi fārereiraʻa, nō te haʻamāramaramaraʻa te mau piha tōroʻa, e teie taiete, teie taʻata e tuʻu mai nei tāna ʻōpuaraʻa, hōʻē taime, e piti taime, e toru aʻe taime, nō te haʻamāramaramaraʻa mai te mau piha tōroʻa, i niʻa i te mau pāhonoraʻa e ravehia. Nō te mea teie mahana, mea pāpaʻipaʻi noa, nā internet noa e faʻatūʻati ra ia tātou, e ʻere mea tano te reira faʻanahoraʻa.